Nyob zoo peb kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no kuv yog Pab Tha Qab Choj, Khib Nyiab, Ohio. Kuv yuav los piav pem tus xwm txheej uas Ukraine thiab Lav Xias. Ntawm no tsis yog xov xwm na, piav raws li tus pheem kas ntawm Ukraine lawv piav lawv tus pheem uas lawv yuav tua lub teb chaws nim no luag hais tias sim neej ntxim siab Kherson thiab Kharkiv seb yog lawv tua li cas los rau koj thiab kuv peb tau kawm. Ib leeg muaj ib lub niag tswv yim na. Koj txhob xav hais tias koj kawm tas lub niag master dees li ces ntshe koj yuav ntse ntse, koj tseem ho xa nyiaj mus rau toj tuag tshaib daws tuag nqi. Yam kuv tus no nej xav tias zoo li no no kuv tsav tsheb mus ib xuab moos kuv tsav tsis tau na. Yog kuv tsav mus ib xuab moos lawm ces yuav tsum muaj tus dab ntub tsaug zog tuaj nrog kuv li lawm na ces kuv yeej ntshai os kwv tij neej tsa Hmoob. Ib leeg yuav paub ib yam. Kuv muaj ib tug dab laug nws hnub nyoog yeej ib yam kuv thiab. Yog tsav tsheb mus qhov no Saint Paul, Wisconsin nrau ntsia yog kuv haib os, tab sis kuv tus no yog tsav mus nuv ntses ib xuab moos xwb ces npaum dai npaum dai npaum dai npaum dai. Kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no kuv yuav los piav txog tsov rog Ukraine thiab Lav Xias ua li cas Ukraine thiaj ntaus tau sab tom uas lawv hais tias nim no nej yeej paub lawm hais tias Kharkiv tom no. Yog kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom phooj ywg, Kharkiv thiab Kherson no mas nws ib nyuag txawv zog na. Lawv tus pheem mas lawv hais tias lawv yuav mus ntaus sab nram uas lawv hais tias nim no Kherson no na. Tab sis qhov tseem ceeb tiag tiag ces lawv tus pheem yog yuav ntaus sab Kharkiv na, ces lawv yuav tsum hem hais tias lawv yuav mus ntaus rau Kherson no na. Mas cov tub rog Ukraine lawv yuav mus ntaus rau Kherson no na. Mas sab hnub tuaj ntawd phaj nws sab qaum teb ntawm uas lub teb chaws Ukraine ib txwm yog thaum ub los li. Mas thaum lawv hnov tau qhov tias lawv yuav mus ntaus rau Kherson rau sab ntawm no lawm, yog thaum lawv yuav mus ntaus rau sab Kherson ntawm no lawm no ces Lav Xias txhij Lav Xias cov tub rog 100 tsav yam me phom loj phom me, lub dag lub zog lub tham lub them nqis tas rau puag nram Kherson lawm na. Yog cov thab ham uas nyob rau nram Kherson nram no muaj txog li 20 phav leej, 20 phav tus tub rog, 20 txhiab tus tub rog. Tab sis raug cov thab ham Ukraine lawv muab puav los tau 10 hnub no lawm. Yog tab sis cov thab ham Lav Xias lawv yuav rov qab tuaj ntaus, yuav rov qab tuaj ntaus, yuav tuaj pab lawv cov neeg nyob rau hauv no na. Cov neeg 20 phav leej no mas yuav thim los tsis thim, yuav mus tom ntej los mus tsis tau, nyob los yuav tuag no ces lawv pheej nyob rau hauv xwb. Tab sis lawv lub hom phiaj tiag tiag mas yog lawv mus fiab phawv hem nas nrad xwb, lawv tso hem thawj no nrad xwb na. Yog mas lub moos Kharkiv no mas yog ib lub uas nws ua li no txog hnub, yog ib lub nroog uas nws nyob rau sab hnub tuaj rau los sab tom uas Lav Xias thiab Ukraine lawm na, nyob rau sab lawv hais tias sab qaum teb hnub tuaj lawm no na. Mas tam sim no lawv ntaus sab uas lawv hais tias Kharkiv ntawm no mas yog 5 percent no ces tau 4 percent lawm, tshuav 1 percent ntawm ciam teb uas Lav Xias thiab Ukraine xwb. Lawv lub hom phiaj mas lawv hais tias lawv yuav ntaus nrad no ces lawv tog uas Lav Xias los yog tog uas cov neeg uas lawv hais tias nub xoom huam phim xoom qhov ntawd, lawv muab lawv tej tub rog tej lauv tham lauv them 100 tsav yam coj mus pab rau nrad, tab sis nrad mas yog lawv mus sim hem nrad xwb na. Qhov tiag tiag lawv yuav ntaus lawv sab pem na. Thaum lawv txog hnub no ces lawv mam ntaus kiag lawv sab pem los, ces sab pem ces tshuav cov niag thab ham uas lawv hais tias, feem ntau yog tshuav cov niag thab ham uas nim no peb tsis paub npe los lawv tias thab ham sau, thab ham tuaj yeem no mas tej uas zoo li thaum lawv hu tias thab ham npab, thab ham khej no xwb los. Thaum nej hnov lawv hais tias thab ham npab, thab ham khej no, zov zej thiab zov teb thiab zov chaw los yog thab ham tuaj yeem thiab no lawv hu tias thab ham tuaj yeem na. Yog ces kuv ib qho thab ham tuaj yeem no mas kuv muab ntawm Thaib los thiab, thab ham tuaj yeem no thab ham a xa xa mab ne, thab ham kiv ne, nws yog no thiab no ne. Thab ham lav cab thiab no ces peb tsis muaj cov thab ham thaum ub, thab ham lav cab yog thab ham dab tsi ne. Yog ces thaum lawv ntaus kiag pem lauj no ces cov niag pem yog cov niag neeg uas ib yam li koj thiab kuv peb yeej tsis kheev nyem phom thiab nyem mus txwv tso caw muaj tes li yog ces lawv tsis ntaus nrad, lawv ntaus pem lawm. Ces kawg tso ya khiav xwb, ces thaum lawv khiav lawm ces lawv thiaj muab tej riam tej phom lauv tham lauv them mus txwv 100 tsav yam, cov zoo zoo uas muaj nuj nqis tej mus txwv. Koj muab ntsia hauv tej uas Xov xwm uas lawv mus muab tau los yog lawv them nqi mas nej ntsia mas cov mos txwv mas ntau tiag tiag, cov mos txwv thiab lauv tham lauv them mus rau uas nws phom loj na, lauv tham lauv them no mas tsis yog tib hom xwb na, cov T70 xwb nws muaj ntau ntau hom tsheb hauv na. Tib lub T70 xwb lawv sau npe lawm, BN no lawm, BN ib, BN ob, BN peb no mas muaj ntau ntau hom na. Lawv muaj ntau ntau hom na, tsis zoo peb ces nim no phom ces phom xwb, ib yam li peb hu phom M16, phom M15 no thiab ces nws no peb phom Karambit ces Karambit los dua thiab Karambit tsis los dua xwb ne, yim teg ces yim tog xwb ne, nws zoo li ntawd xwb no ces peb tsis muaj lus hais na. Thaum lawv ntaus tau los lus ntau lauj no lawm ces nram khawv ntxhw nram no ces lawv tseem muaj lawv ib co puav, lawv yeej tseem muaj lawv ib co puav na, lawv puav rau hauv lawm ces thaum lawv puav rau hauv no lauj no ces tam sim no ces tog uas Ukraine no lawv muab cov no puav los rau 20 phav leej no ces Lav Xias yuav ua li cas? Cov tub rog nyob rau hauv yuav mus los mag, yuav nyob los mag, yuav tiv hauv los quav tas ne. Yoov thiab kam niag noob yuj saud tos yus xwb no ces yuav ua cas? Ces hais los tog tom ub seb lawv puas pab tuaj, ces tog tom ub lawv pab tuaj ces yog dab tsi? Tog tom ub lawv pab tuaj ces lawv tua cov phom loj loj mos txwv uas nrov nroo ntws nrad tuaj xwb, peb tsis paub, lawv ua hais xub pab ni xwb, xyov yog dab tsi lawm peb tsis paub lawm, peb tsis muaj ces peb Hmoob ces yog plas mas noog thiab phom loj xwb ces xyov yog dab tsi na. Tam sim no ces lub hom phiaj uas lawv tua nram no mas lawv muaj ib lub hoo nkas nyob rau sab nram los yog lub tsev ua fais faj, nej hnov hnov lawv cav cav tias Lav Xias ua cov tswj, Lav Xias cov tub rog tswj kov kov hauv mas lawv yuav muaj cov tub rog kov khov li ntawm uas 600 leej mus rau 1000 leej tuaj tswj rau lub ntawd na. Lub tsev uas ua hlawv tawm xob ntawd mas hu ua Zaporizhzhia no na. Ces lawv muaj cov thaj tuaj tswj na, Lav Xias cov tub rog tuaj tswj rau hauv los ces Ukraine cov tswj tsis tau na. Tab sis ntawm Ukraine mas lawv tsis tshua nyuaj siab qhov tias lawv twb muaj 20 phav leej puav ntawd ces cov nrad los ib ntsis quav tas thiab nim no zis tas ces kiag yoov thiab mos ntsuab yeej ntsauv xwb. Rau qhov nws yuav heev npaum li cas los thaum uas lawv txiav kev tas ces koj tsis tau noj tau haus ces yeej kiag tsa chib dawb thiab xwb. Lawv twb puav tau 20 leej los 20 leej no twb mus tsis tau, yog cov tsav tsheb khiav los mus ces yeej tsis dim li lawm. Tam sim no lawv ua tsov ua rog mas cov thaj ham saum nruab huab thiab nruab cua na, Ukraine mas muaj cov no ntau lawm na. Ces tam sim no lawv zov saum nruab huab thiab nruab cua ces 20 phav leej ces lawv yeej nyob sib tua ntawd lawv tsis mus tua li os, 20 phav leej lawm tsis ua li na, ces Ukraine yeej tsis mus nias li os. Tab sis Ukraine txhua cov phom lawv ua tias nej puas paub lawv ua sniper uas tua deb deb tas zog thiab lawv xuas cov ua lag thiab ua dav saum ub yuj xwb na, pom ces lawv tua kiag ib hnub no lawv tsis tua ntau los ib hnub no cov sniper ntawd mas lawv tua ib hnub no kom tuag tsib leej mus rau 10 leej xwb, ho cov ua lag thiab dav saum pom tsawg tus los mus nrhiav noj nrhiav haus ces lawv rau ntua rau ntua qhov ntawd xwb no na. Ces thaum quav tas na, thaum quav tas thiab zis tas ces yeej kawg khiav los mus xwb. Yog tus twg tsa chij los mus lawv zam lawv muab nws cav kam kiag pav rau tod xwb, ho yog tus twg khiav li uas yog khiav rog ces lawv xyuas ua nws tso taw los xwb. Yog tam sim no lawv hais tias muaj ua nim no nyob rau sab tom uas nim no qhov ua fais faj no peb cov pej xeem uas lawv tias Ukraine no na, tam sim no Lav Xias muab qhov ntawd kaw lawm na, Lav Xias muab qhov ntawd kaw ces lawv yeej tsis tau siv lawm, tsis yooj yim thiab lawv hais tias tog Lav Xias mas lawv tias ntuj no los txog lawm koj nyob qhov twg no na, mas yeej mus muab lub tswv yim no los ua hais tias tog nim no Ukraine mas yuav tuag yooj yooj yim rau lub caij ntuj no ntawm no na. Kuv kuj tsis paub thiab, rau qhov lawv tias lawv yuav tuag rau lub caij ntuj no ntawm no, rau qhov hais tias lawv yuav tsum yeej rau lub caij ntuj no ntawm no mas yog Lav Xias pub theej los mas lawv cia siab rau qhov no, sab tim ub lawv txiav tag nrho ces no tuaj mus ces o dej los txhav qhov twg los txhav tsis muaj ces kawg yuav tsum tuag no thiab tuag txhav, tuaj mus ua rog los yuav tsum tuag txhav xwb xwb li. Ces tog Lav Xias mas lawv cia siab na, ces tam sim no lawv nyob deb deb siv lawv cov phom loj tuaj mus xwb, tuaj mus tua rau Ukraine tej vaj tej tsev puas ces lawv tias qhov lawv tua ntawd mas yog hauv lub tsev uas siab siab loj loj ntawd mas muaj tub rog Ukraine tej riam tej phom nyob lawv tua xwb, lawv tsis tau tua pej xeem. Lub tsev ntawd yog tsev pej xeem tiag tab sis mas lawv muab riam phom mus tso rau hauv no, nyias kuj nyias lub kwj tsev. Kwv tij neej tsa Hmoob, yog li ntawm no kuv hais raws li kuv uas yog tog American tog Ukraine xwb ces kuv hu peb lub kwj tsev os. Tab sis nej mus xyuas cov Hmoob uas nyob rau sab Nplog teb, nyob rau sab Nyab Laj feem ntau, cov Hmoob nyob rau Nplog teb lawv tsis tshua hais na. Tab sis cov nyob rau Nyab Laj mas lawv hais ntau na, ces lawv yeej muaj ib nyuag hu lawv sab kwj tsev thiab. Yog lawv tsis hu ces ib ntsis lawv yuav nyob nyob nyuaj nyuaj thiab no, ces lawv yuav tsum hu lawv thiab no na. Kwv tij neej tsa Hmoob, lub sij hawm ntawm no mas tub rog Lav Xias ntawm 20 phav looj ntawd mas lawv muab puav tas rau hauv na. Ukraine yeej tsuas siv tib co tub rog saum huab cua thiab siv tib co sniper pab xa mus rau uas nim no uas lawv niam lawv txiv muab ywg tshiab thiab pab xa mus rau yoov thiab kas lawv ua pas des thiab lawv ua xav la vas tiaj loo tiaj loo hmo ntuj xwb na. Tam sim no cov pej xeem uas Ukraine mas ua nov xoom huam phim xoom qhua na, es nyob rau sav cov teb chaws tias Luhansk, Donetsk, Donbas, Kherson ntawm no na, cov no tam sim no ces tseem tseem tus Lav Xias ces lawv khiav lawm os, ces lawv cov lawv ib txwm yog neeg nyob rau sab ntawd ces yuav pais los txog tom koj tsis muaj ntaub ntawv koj yuav tau mus xauj vaj xauj tsev nyob yom. Koj ho nyob tom no los lawv tuaj ces kawg ciaj dab tu thiab no. Tiam nyob saud ntaj nyob hauv xwb ces ciaj dab nyob ntug lub nrab xwb lawm ces yuav tsum pais ib qho xwb lawm, khiav los khiav tsis tau li lawm, khiav los khiav tsis tas lawm, koj yuav cas mus nyob ib yam li peb nyob rau teb chaws Nplog. Peb los mus rau sab tim Thaib ces ua cas thaum ntawd ces Kos Mas Las thiab Kos Los Nees, Kos Los Nyuj thiab Nais Phoo thiab Nais Pha, niam hlob thiab niam yau poob tag nrho rau sab tid lawm na. Es koj los txog tid es koj tseem yog tias Kos Los Nees qab choj, thaum ub kuv nyob rau teb chaws Pham Khom Moj Sab kuv yog Kos Los Nees, tej ntawd tsis muaj lawm na, poob tag. Ib yam uas tam sim no lawv muab cov fais fab no kaw mas lawv noj tuag li xwb los no, tab sis mas cia lub 10 hli mus seb noj puas tuag. Yog lawv muab cov fais fab no kaw lawm seb sawv daws cas, lawv tias cia li cia cov pej xeem tod dees qhab npuas ces lawv noj tuag xwb no na. Tog Lav Xias mas lawv cia siab rau qhov no na, tab sis mas nyob rau tog uas nim no Ukraine mas lawv tej no lawv yuav tsis ntshai li, lawv yeej phaj ntua kev ua tsov ua rog yav tag los lawm na kwv tij neej tsa Hmoob na. Cia lawv sib ntaus lawv kom mus na. Ntawm no kuv tsuas piav raws li cov tub txawg tub ntse nyob rau sab Ukraine lawv tus pheem uas lub sij hawm lawv yuav tua ob lub nroog uas lawv tias Kherson thiab nim no Kharkiv ntawd na, lawv yuav tsum paub tias lawv dag tias lawv yuav tua qhov no, tab sis lawv mus rau qhov no na. Yog lawv muaj pheem li no thiaj li, ho Lav Xias ces Lav Xias tus pheem ces nias pem ntsia tej pem uas no lawv lub nroog hauv teb chaws Ukraine tsis tau ces lawv tej kiag txav los ntawd ces tej kiag los nram qab teb ces lawv los mus nias nrad ne. Ces tam sim no ces Ukraine hais tias yuav nias nrad no tab sis yuav nias pem no ne. Ces xaus nws cov neeg dhia tawm plaws, cov neeg tuaj ua laj ua kam, cov neeg thaj ntiav los yog thaj txaus siab los yog thaj zej thaj zos ntawd niag tsis muaj nyiaj hnub nyiaj hli. Yam lawv hais tias cov niag thaj uas thaj ntiav no mas cov ntawd tau nyiaj na, ho cov niag thaj khaws na thiab cov thaj txaus siab no lawv nyuam qhuav them 155 dollar mus rau 100 dollar xwb na, ces ib yam li peb teb chaws tau cov niag thaj npab xwb. Thaum nej cov laus thaum ub nej puas tau thaj npab lawv them pes tsawg, cov thaj ATU thaj liab thaj ua rog ntawd lawv them ntau lawm puas yog? Ho cov niag thaj npab ntawd them tsawg tsawg xwb ne, ces ib yam cov nais koob pib xej txawm tau ntau zog ne. Kwv tij neej tsa Hmoob na, ntawm no yog kuv tsis yog hais xov xwm, kuv piav raws li tub txawg tub ntse nyob rau sab Ukraine lawv piav lawv tus pheem lawv ua no, ces tam sim no mas lawv thov kom ntiaj teb pab riam pab phom pab mus txwv rau lawv, rau qhov tias tam sim no nyob rau sab teb chaws Lav Xias no mas lawv yeej muaj mob muaj nkeeg thiab. Qhov muaj mob muaj nkeeg no mas tsis yog tias kab mob na, yog kab mob siab mob ntsws tias yus mus ua rog npluav no ces nws riam nyuag phom nws pej xeem tuag lawm coob npaum no, sawv daws tsis txaus siab rau yus ces koj tseem ib niag nom los koj yeej ntshai thiab. Rau muaj no xoom huam phim xoom qhua ntej yog ib ntsis lawv tsis nyem tham nab, lawv nyem tham lam tuaj ces thaum ntawd yus tsa tawv hlo lawm thiab no, yus tsa hlo ces tag li xwb lawm. Qhov tseem ceeb tam sim no nyob teb chaws Lav Xias lawv muaj teeb meem yog muaj teeb meem cov tias peb ib txwm nyob Lav Xias teb peb muaj nyiaj muaj txiaj peb muaj npaum li xav peb muaj laj muaj kam ua, tam sim no peb ya tsis tau mus txawv teb chaws los peb cov peb muaj nyiaj peb mus tsis tau txawv teb chaws na, thiab peb muaj nyiaj peb rho tsis tau peb cov nyiaj siv na, ces qhov teeb meem loj loj yog qhov no na. Zoo siab rau ib tsoom phooj ywg na, yog yuav piav txog zaj ntawm no tseem tshuav ntev, lwm zaus muaj caij muaj nyoog kuv mam los piav qhov no tsis yog xov xwm, kuv muab piav raws li tog neeg Ukraine es koj nyiam mloog los ho mloog rau qhov tsis yog peb cov dab neeg, yog lawv cov dab neeg nom tswv tog no Ukraine lawv piav ces kuv muab los piav rau koj thiab kuv peb cov uas peb nyob tim no peb tus kas mus peb niaj hnub qw kom cov xoom qhuab xam qhuab xa nyiaj tuaj rau peb tab sis peb twb tsis mus ne, ces cov neeg xoom qhuab xam qhuab tsis paub ces xa nyiaj mus ces ntsaws nab tso ces tau niam mos ab thiab tau vaj tau tsev xwb. Yog nyuaj dab tsi na, tus qw qw yus noj tas yus tuag tsum, tus ho los qw qw noj tas tuag tsum no xwb. Es leej twg niam qw tau niam nqa ib pob nyiaj mus na, nej tsis pom los family lub ntsuas lais ua cas na, los family lub tsiab peb caug ua cas na, cov ntse qw cov ruam ces zoo li no xwb los mas kwv tij neej tsa Hmoob peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug rau koj tus uas tuaj txhawb nqa thiab tuaj mloog kuv pab tha qab coj tej xov xwm los yog tej dab neeg piav los ntawm no, sib ntsib dua.